Musta na pin, mga soy? Bale ngening aldo ngeni, munta ta pala keng Angeles, Pampanga, mga soy. Bale e ba itang salitang biglaan, mga soy? Apin ta ing pekamasanting a gewa tamu ngening aldo ngeni, mga soy. Bale mumuna, mga soy, memanagkat la pang magkape keni, mga soy. Oneng makasara ya yata itang kekaming pupuntalan, mipapanagkat no mu keta kanung sikat a tapsilogan kening Angeles, Pampanga, mga soy. Bale medyu traffic mu pin palang bagya keni, mga soy, kasi mirasan tamung traffic kareta magpenitensya. Bale malapit ta na pala keni, mga soy. Kabang magbiahe tamu pala keni, mga soy, papunta ketang pupuntalan tamu, o tapansinan ke itang karantula, mga soy, bala ku sa malilili na kami. Lawen yu naman, mga soy, ta bat e karugu mipakirut keng ikit kung karantula ngeni. Atyu ta na kanu keng Hong Kong. Bale atyu ta na pala keng pekasikat a pipanganan tapsilogan keng Angeles, Pampanga, mga soy. Apin pala ing ausan dang Ora-Ora Tapsilogan keni, mga soy. Bale malapit ya mu ing destinasyun na ini, mga soy. Bale located ya mu ini keng Claro, Pampanga, mga soy. Makalibutad ya mu ketang Guanzon ampong Petron gasoline station, mga soy. Bale ngening kaorasan a ini, mga soy, mipapangutang na la nung nanung orderan mi keni, mga soy. Anya mikua no reng order mi keni, mga soy, dali neng menorder keni ing kekatamung pambatu, mga soy. Siyempre, ninu pa wari yan, mga soy, nung aliwa ing kekatamung Boss KK. Bale apin pala ing manager tamu yan, mga soy, patse mamako tamu reng pinsanan darayu, mga soy. Bale areni pala reng menu da keni, mga soy. Dakal ko pala pagpilian keni, mga soy. Bale yari ta na palang menorder keni, mga soy. Panayan ta na mu kanyan kening order tamu, mga soy. Siyempre, kabang manaya tamu kening order, mga soy, mangumpyut ya pa keni i Darayung KK, mga soy. Palage yu, mga soy, e ya kaya sosyung Darayung ngeni? Lawen mu naman, soy, nung makananu ya ka ready ing kekayung dara, mga soy. E na ku sana mamayad keni, mga soy, oneng aisip ku, pota mas matindi ya pa keng mikabandi i Darayu. Bale yari ta na ngan palang memamayad keng manager tamu keni, mga soy. Kabang manaya tamung order keni, mga soy, o tapansinan ku reng kekayung dara. Bengi na liban de pa ing karelang favorite subject, soy. Nanu pa mu, Marites. Bale okay na pala ing kekatamung order keni, mga soy, kaya pingwa ta na ing kekatamung order, mga soy. Bale alus tapsilog pala ing inorder mi keni, mga soy. Apin yata ing peka-best seller da kasi keni. Lawen mu naman kasipag ing kekayung dara, mga soy. Todo serve ya kekatamu, ne. Wa, ini na pin, mga soy, bale pemamie na nung manager yu keni reng kekatamung order, mga soy. Siyempre, mingwa ya naman kontra bakanal keni ing kekatamung pangunakan, mga soy. Duda ku kareng aduang areni, mga soy. E la kaya sosyo reni? Bale mibie na ngan pala ing kekatamung order keni, mga soy. Lawen yu naman kanyaman, mga soy. Keng pandatang na ning pamangan da, mga soy, talagang mipasubu na ka mangan. Speaking of mangan, bale mamangan no pala keni reng kekayung pangunakan ampong dara, mga soy. Alus mengapagal ke ngan kasi keng traffic, mga soy. Lalu na ing Darayung ngeni, mga soy. Lawen me kanu, mepagal yata keng biahe. Lawen yu naman ing kekayung boy diet a dara, mga soy. Mamangan ne na naman. Bale memanahimik la pa reng kekayung dara ampong pangunakan keni, mga soy. Mengaranup la kasi keng traffic reng kekayung dara ampong pangunakan keni, mga soy. Lawen mu naman katindi, mga soy. Balamu retang e la mikikilala, ne. Lawen ye kanu i Darayu keni, mga soy. E naman makayang buring kakanan na, ne. E manalata, ne, soy. Wa, ita na pin, mga soy, bale yari no palang mengan keni reng kekayung dara ampong pangunakan, mga soy. Lawen mu naman kanu, mga soy, bale mikamud no mu kanu, ne. Nandin me mu ngan apin talupa ngeni no mu kanu, sobra no kasaya. Lawen i Darayu keni, mga soy, ikit na ku ata mag-video, magpa-cute ya pa, o. Ka-cute na, ne. Bale kayari mi palang mengan keni, mga soy, memanagkat la pa keng 7-Eleven keni, mga soy. Siyempre, kayari mengan, mga soy, magkape tamu pa kening 11:07, mga soy. Lawen mu naman kanu reng kekayung dara, mga soy. Favorite subject pin naman, ne. Bale, angga ne pa pala keni ing kekatamung vlog, mga soy. E kayu sana magsawang mag-like, share, and follow kareng kekatamung video, mga soy. Bale, angga ne pa pala keni ing vlog tamu, mga soy. See you in my next vlog, mga soy. Peace out.